Nyob zoo ib tsoom phooj ywg cov hmov tshua sawv daws, thiab ib tsoom phooj ywg uas peb kawm ntawv ua ke nyob rau xyoo 2018, los yog cov lub noob cov tij laug uas tau kawm dhau mus lawm, uas nws tau coj mus nyob rau sab ntuj twg los yog nyob rau lub xeev twg los ho thov saib kuv daim clip video no thiab. Vim hais tias kuv yuav sau zog peb lub dag lub zog lub tswv yim loj los nyob ua ke los koom ua ke, yuav los ua thub cib ua ke. Yog li ntawd kuv zoo siab hnub no kuv yuav coj peb sawv daws mus koom tes, mus theeb lag luam ua ke, vim hais tias peb ib leeg ua tsis tau ntau txoj hauj lwm thiab peb ib leeg ua tsis tau ntau txoj thub cib. Yog li ntawd, peb cov neeg vis xav kam sau pem, tsis hais dab hab pem, dab neeg vis xav kam sau pem hab pem, los peb los koom tes ua ke, vim hais tias lub ntiaj teb tam sim no nws vam meej thiab nws dhau mus ua lub ntiaj teb uas lawv hu hais tias dab vis xav kam sau pem online. Yog li ntawd peb txhua leej txhua tus yuav tsum tau los koom tes los ua lub dag lub zog loj. Kuv thov nqua hu txog peb cov phooj ywg sawv daws uas nyob rau lub ntiaj teb tam sim no, peb cov phooj ywg kawm rau vis xav kam khoom twg, tsis hais leej twg, txhua txhua leej na, thov los koom tes los sau peb cov peb xov tooj uas peb yuav hu tau thiab yuav sib phom pham tau kev mus ua ke, kev lag luam mus ua ke. Yog li ntawd, thov sau nej cov npawb xov tooj rau hauv qab kuv daim clip video no. Kuv vam thiab cia siab hais tias tej zaum nej yuav nkag siab thiab nej yuav nrog kuv sib cog koom tes ua lag luam, vim hais tias thaum coj mus lawm ib leeg nyob ib sab ntuj, ib leeg nyob ib ciaj kaum ntuj, ib leeg nyob ib lub xeev, ces kuv lub xeev lawv toob kas nab vis xav kam sau vem, tab sis kuv ho tsis paub dab sau vem no, los yog tias kuv pab thaj nas tsis tau dab sau vem no, ces kuv nco ntsoov, kuv yuav nco hais tias ub, tshuav kuv cov phooj ywg nyob rau sab no, nyob rau khuem no, lub npe hu no, tus pab xov tooj no ne, hu rau nws, nws yog nab vis xav kam pab thaj nas dab sau vem, nws yuav tsum pab thaj nas tau. Yog li ntawd kuv yuav tsum hu kiag koj mus tuaj saib lub hoo kas, tuaj saib lub program no, koj yog tus pab thaj nas lub hoo kas no, dab vis xav kam sau vem no rau npaum li cas no, rau hoob kas no, rau tus cov khoom no. Yog li ntawd, peb yuav tsum nrog los koom tes ua ke, thiab thaum lawv muaj huam koob kas dab vis xav kam hab vem ntawm koj qhov chaw nyob, koj qhov chaw hauj lwm los yog tias koj lub xeev ne, koj yuav tsum nco ntsoov txog tias ub, muaj ib tug nyob rau Xaj Nyab Npus Lis, nyob rau Xeev Khuam, nyob rau Dum Xais, nyob rau Thov Npas, nyob rau Khej Pis Xej, nyob rau Huam Phas, nyob rau Npos Kaub, nyob txhua txhua rau qhov chaw cov koj phooj ywg, o, tus no nws xam maj pab thaj nas dab vis xav kam hab vem no, koj hu kiag rau nws, nej yuav tsum tau phom pham thiab yuav tsum tau los koom ua ke thiab mus tau ua ke. Yog li ntawd kuv thov nqua hu txog peb cov phooj ywg sawv daws uas nyob rau lub teb chaws Los Tsuas no, yuav tsum los koom tes, yuav tsum los sau ua pawg ua pab ua pawg los xaab, lawv hais tias xaab kuj ua hauj lwm, kuj muaj hauj lwm ua ke. Yog li ntawd peb los xaab kuj muaj hauj lwm ua ke, vam thiab cia siab hais tias nej yuav nkag siab thiab nej yuav nrog kuv sib cog koom tes ua ke. Kuv zoo siab hais tias peb cov phooj ywg sib koom siab, peb cov phooj ywg noj qab noj iab, noj daws ntsev, aub iab los peb sawv daws koom noj, sawv daws nyob ua ke. Peb yuav tsum tau ib txoj kev, txawm tias tam sim no peb txoj kev yog kev av, muaj muaj qhov taub, muaj muaj pob zeb, muaj pob tsuas tsis zoo li luag txoj los, kuv vam tias ib hnub tom ntej no peb yuav tsum tau txoj kev du lug, txoj kev puas yam, txoj kev choj hla roob hla hav, hla kwj hla dej, thiab tau mus dhau ua txoj kev tsheb thav lus fais. Kuv vam thiab cia siab hais tias peb txoj kev no yuav tsum mus tau thiab peb yuav tsum los koom tias ua ke. Yog li ntawd, tom qab no kuv thov ua tsaug ntau ntau rau nej cov saib thiab nej cov tij tam kuv daim clip video no. Kuv vam thiab cia siab tias nej yuav nkag siab thiab nej yuav tau los sau nej cov npawb xov tooj uas peb yuav los phov phas thiab peb yuav los ua lag luam ua ke. Yog li ntawd kuv zoo siab ntau ntau vim hais tias kuv ib leeg xwb los yog tias nej ib koj ib leeg lawv ib leeg, nws tsis xav mas los ua kuv mus ua hauj lwm ua ke. Yog li ntawd yuav tsum ob peb leeg nce mus ua kuv mus ua hauj lwm ua ke.